bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda rikutken kesehaten gegeh daging kulanta, banci denga kita ngaloken kesempaten si ibereken Tuhan, lako banci radu ras kita mempersiapken dirita ikut kita i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Sejajaran Klasis Medan Deli Tua mejuah-juah man bandu. Bage ka pe man bandu kekelengen kami si lit i bas ingan si deban. Klasis Medan Kampung Lalang, Klasis Binjai Langkat, Klasis Kuala Langkat, Klasis Medan Namorambe, Klasis Pancur Batu ras si debanna kerina mejuah-juah. I bas minggu enda arah Kata Dibata si menjadi renungenta ibuat i bas kitab Joel 1 ayat 1 seh 7. Sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. I bas Kam nemani kami, Tuhan. Bujur, Bapa, i bas kekelengenndu si enggo ialoken kami. Ajari kami tetap nuriken ras ngasup ndalanken sura-surandu i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amin. Mari sioge kitab Joel pasal 1 ayat 1 seh 7, bagenda katana. Enda me kata Tuhan man Joel anak si Petuel. O pertua-pertua, megermetlah. Kerina kalak si i Juda, dengkehkenlah. Lit kin pernah jadi bagenda i bas jamanndu, ntah i bas jaman nini-ninindu nai? Turikenlah man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Pegancih-gancih reh labang erdemuyung, ipanganina sinuan-sinuanndu, kenca lawes si pemena reh ka labang si deban erdemuyung. Keri ipanganina sinuan-sinuan si lit denga tading. O kalak pemabuk, dengkehkenlah, kekekenlah jenari ngandungken. O kam peminem-minem anggur, tangislah. Buah anggur enggo kernep, lau anggur si mbaru lanai banci ibahan. Sada bala labang enggo reh nerangi negerinta. Gegehna lanai teralang, buena lanai terkira. Ipenna bali telapna ras ipen singa. Enggo ikernepkenna buah anggurta, enggo ingat-ngatina batang aranta. Kulit batang kayu e pe keri ipanganina, seh maka enggo mbentar dahan-dahanna. Cibarendam kitab Joel pasal 1 ayat 1 seh 7, si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta e me, meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam. Kekelengen kami kerina, salam mejuah-juah, salam ate keleng i bas Tuhan man bandu. I bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda, tentuna adi ngerana kita kerna bencana alam, tentuna sitik buena sipahami nge kai penyebab daripada bencana alam e. Engkai maka terjadi bencana alam i tengah-tengah kegeluhenta? Tentuna enda pasti sieteh sitik buena penyebabna. Tapi amin bage gia, i bas kita ngenen bahkan pernah mengalami bencana alam i bas kegeluhenta, sada hal si idah uga buena irugiken arah bencana alam enda. La hanya secara materi, tapi korban jiwa ribuan jiwa manusia melayang akibat daripada korban daripada bencana alam. Seh maka la lit manusia si lit i bas doni enda la mbiar nandangi bencana alam e. Pasti kita mbiar kal kerina kena bencana alam. Bahkan la pe kita si kena, si begi beritana temanta i bas daerah ataupun negara si deban terkena bencana alam, pasti kita pe merasa aru ateta, bahkan kita merasa mbiar, bahkan prihatin terhadap terpaan daripada bencana alam e. E maka sada sisi si deban, sada hal si kin enda la sipahami megati terjadi i bas kegeluhenta, emkapen. Ninta rusur Dibata e perkeleng. Kita selalu mengatakan Allah itu baik dan peduli kepada kehidupan kita. Tapi sada hal mungkin pertanyaan seh asa sendah. Lit i bas ukurta adi bage kal ulina Dibata e, engkai maka ijinkenNa bencana alam terjadi i bas doni enda, terkhusus i bas negara Indonesia enda? Kenapa Tuhan ijinken e? Mungkin pertanyaan enda lit denga i bas ukurta kerina. Tapi kekelengen kami, i bas paksa enda, i bas kita bertanya-tanya di dalam hati kita, ingat, kai pe si terjadi i bas negaranta enda khususna, ula rusur sikataken, bencana alam terjadi, enggo merawa Dibata ninta. Situhuna, tinepa Dibata e nge enggo erberita arah kai si inanamina. Ntah pe dalam bahasa si genduari banci kataken, alam itu sendiri yang murka kepada kita, bukan Tuhan. Enda mungkin secara umum banci kita ngertikensa, ntah pe banci sibereken statement si bage. Tapi untuk lebih mbages kita ngangkai kata enda, mari erlajar kita erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Sada hal lebe si iungkapken erpalasken kata enda. Emkapen, Nabi Yoel mpeseh kai si nandangi jadi man bangsana. E tertuang mulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 3. Kai si iberitaken enda emkapen sada hal si cukup luar biasa. Emkapen bencana nandangi sinuan-sinuan si iserang labang. E maka si peduaken, keri kal ipangani labang e kerina sinuan-sinuan si lit i bas juma. Ras pe si peteluken i bas ayat 2 ituriken, kejadin si bagenda rupana, nai-nai nari seh asa sendah. Ini bukan kejadian yang biasa, tapi bahkan langa pernah terjadi. Endam si iberitaken Yoel man kalak Jehuda, man kalak Israel kerina, man bangsana, gelah bangsa enda mendengar, memahami kai si bakal terjadi, serangan labang si cukup dahsyat dan luar biasa, dan enda sada bencana si cukup mbelin si harus ipeseh man kerina bangsana. E maka i jenda ipersingeti me kerina pertua-pertua. Engkai maka man pertua-pertua? Sebab arti daripada persinget si ibereken Yoel enda emkapen, ini bukan masalah kecil, tapi ini bencana besar. La banci lang kerina pertua-pertua ras kalak si tading i Juda harus memahami masalah ini. Karena ini adalah masalah besar, skala besar, si kin banci berdampak erbahanca kai pe lanai lit. E maka harus iberitaken. Engkai maka man pertua? Erkiteken si pertama lebe, adi si erdahin Tuhan e, perlu ia mengerti dan sadar apa yang terjadi. Gelah i bas pendahinna selaku si erdahin Tuhan, umat si ipimpinna e pe banci ngangkai apa yang akan terjadi. Para pemimpin dan pemuka harus diingatkan terlebih dahulu tentang masalah si mbelin e. Endam sura-sura Dibata erkelang-kelangken Joel si harus ipesehna man bangsana i bas paksa enda. E maka tole si idah i bas ayat 3, enda kerina ituriken gelah enda jadi sada peringet-ingeten nandangi bangsana. Ituriken man anak-anak, anak-anak nuriken man kemputa, kemputa nuriken man generasina. Gelah ini menjadi satu peringet-ingeten si la banci ilupaken. Kai tujunna? Gelahna i bas ituriken enda selalu ada pembenahan diri, selalu ada perbaikan, selalu ada hal yang baik yang harus kita tunjukkan terhadap alam itu sendiri. Gelahna ula kita terlena dengan perlakuanta sebagai manusia nandangi tinepa Dibata e. Tapi perlu kita dikendalikan oleh persinget-persinget si terjadi e, termasuk arah bahanta enda. Walaupun i bas jamanta genduari kejadin bencana arah labang enda la si inanami, tapi dalam bentuk si deban bencana e reh ku bas kegeluhenta. Tapi ula terjeng biar ngenca kita, tapi perubahan sikap tidak terlihat i bas kegeluhenta kerina. Jadi sura-sura Dibata kai pe si terjadi i bas bencana alam, kita harus diingatkan kembali tentang siapa diri kita. Bangsa Israel iperhadapken ras bencana si cukup mbelin ras hebat, emkapen serangen labang. Labang e makhluk kecil, tak berdaya, banci menaklukkan tinepa Dibata, si kin sempurna i adep-adepen Dibata, e me kita sebagai manusia. E maka i bas kejadin kai erpalasken bahanta enda, lit gegehta, lit kengasupenta, lit daya pikirta, lit enda kemampunta untuk melakukan satu hal. Kenapa kita tidak membenahi diri kita? Enda me si iajuk arah kata enda. E maka i bas paksa si genduari, mari kita melihat pesan apa yang kita lihat dan nyatakan dan pelajari dari firman Tuhan si menjadi bahan PJJ-nta enda. Si pertama lebe, adi alam si merawa, alam ciptaan Tuhan ini yang mengamuk, alam ciptaan Dibata e me si erbelas tentang keberadaanna. Enda kerina la terlepas i bas keserakahan, masalah eksploitasi, masalah perambahan hutan di hulu, pengerukan pasir di hilir, si erbahanca terjadi longsor, banjir ras si debanna, si lanai terkendaliken. La banci lang rikutken situasi si bagenda, tugasta sebagai gereja. Bagi kitab Yoel ndai ipersingeti gelahna pertua-pertua e ningetken man jemaatna, orang tua e nuri-nuri ku anakna, anakta nuriken ka ku anakna ras si debanna, setiap regenerasi yang ada. Enda perlu ipersingeti gelahna min enda kita lit peran sertata ras kesadaran dirita untuk memperbaiki yang sudah rusak itu menjadi baik kembali. E maka kita GBKP enda pe perlu nge situriken man anak-anakta. Bukan berarti GBKP tidak peduli terhadap lingkungan. Adi sinen enda kerna peran serta GBKP untuk merawat lingkungan, khususna hutan. E mekapen tahun 1980 sampai 1990, GBKP situhuna cukup peduli terhadap lingkungenta. E maka GBKP pernah mendapatkan penghargaan Kalpataru i bas pemerintah nari, erkiteken GBKP berperan aktif untuk banci melestarikan hutan, gelah ula terjadi longsor ras si debanna. La terjeng e ngenca melala gerakan-gerakan kemasyarakatan si ngelakoken penyumbangan bibit pohon untuk isuan i Taneh Karo, gelah terawat lingkungen e la terjadi longsor ras banjir. Enda situhuna enggo terlaksana piga-piga tahun si lepas. Tapi mungkin i bas paksa enda la berkesinambungan kegiatan e seh maka lingkungan kita apa yang terjadi saat ini radu ras kita ngenansa. E maka saatna kita genduari menyuarakan lagi seperti Yoel menyuarakan suara kenabian. Gelahna kita pe i bas paksa genduari, kita sendiri, anakta, kemputa, ras generasinta seterusna mencintai alam ras lingkungan sebagai tinepa Dibata e. Mengembalikan kedudukan alam itu baik adanya. La banci lang peran serta kita kerina anak-anak Tuhan ikut menjaga dan melestarikan kerina si enggo mehuli si ijadiken Dibata. E maka i bas kita memahami tema meteh sura-sura Tuhan arah bencana alam. Bencana alam mengajarkan kita, gelah arah kai si inanami kita, enda kita nggeluh tidak bisa terlepas daripada kasih dan cinta Tuhan. Kita hanya manusia yang lemah. Kita kuat, kita mampu ketika kita ada di dalam Tuhan. E maka kita kerina harus ngenen kerina si inanami kita arah bencana alam e, sada pertenget man banta bahwa kita masih diberikan waktu untuk membenahi diri yang terbaik dan kita masih bisa menerima cinta kasih Tuhan si mereken gegeh ras kengasupen guna ndalani geluhta. Bandingken Ulangen 28 ayat 36 seh 42. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si menjadi diskusinta. Si nomor sada iogeken kami. Turiken pengalamenta baik langsung ntah terjeng ngidah, tupung ngalaken bencana alam si terjadi i bas kegeluhenta. Kekelengen kami kam kerina, sada hal si mungkin kita kerina pernah megisa, bahkan mungkin keluarganta ikut menjadi korban, e me ketika lit banjir bandang i daerah Bukit Lawang ntah pe Bahorok, si terjadi i bas tanggal 2 November tahun 2003. I ja ketika lit bencana enda, labo sitik si kena impasna. Korban jiwa pe lit, bahkan korban mata pencaharian pe erkite-kiteken banjir enda terjadi. Enda sada pengalaman si mungkin kekelengenta enda kerina, si berdampak enda. Seh asa genduari mungkin enda enggo menjadi traumatis i bas kegeluhenna. Tapi amin kai gia, dari Penungkunen nomor 1 enda ningetken kita bahwa bencana alam itu dekat dengan kita. Labo hal asing, kerina enda, baik arah kade-kadenta, perpulungen ni Tuhan, temanta manusia, bencana alam e enggo pernah kerina ngalamisa. E maka penungkunen si nomor 2. Pelajaren kai nge si dat kita arah bencana alam si inanami kita? Pelajaren si banci sibuat emkapen arah Kata Dibata maka bencana alam enda sada persinget man banta. Kelengi, rawatlah lingkungen e alu payo. Gelahna alam e bersahabat dengan kita. Karena kita tidak bisa hidup tanpa alam. Bage ka pe sebalikna. Kita harus ramah lingkungan. Kita harus enda mpekena-kena kerina lingkungan e gelah mehuli adanya. Sebab i bas kita mpekena lingkungan berarti kita menjaga, bahkan nghamati Dibata arah kai si ijadikenNa i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur Tuhan arah Kata Dibata si iorati kami enda. Bahan maka KataNdu mpersingeti kami, gelah kami ngidah i bas kesusahen kami, i bas bencana alam si terjadi i bas sekelewet kami. Teh kami, Tuhan, keleng ateNdu kami, ras tek kami bahwa Kam la pernah merencanaken sada hal si erbanca kami celaka. Ajari kami tetap ngergaken kai si enggo ibahanNdu man kami, termasuk arah kehadiren lingkungen i japa pe kami tading. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.